Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki 25-30 daqqa devamında biz yayınımıznı qırımtatar tilinde alıp baracaqmız ve soñki aktual haberlerini yayınımızğa qoşulacaq musafirlernen Laf etecekmiz, elbette ki, soñki böyle müim bizlerni meraqlandırğan adisler sırasında bu, işğal etilgen Qırımda vaziyetniñ kerginleşmesi ve nevbetteki tintüvlerniñ ötkerilmesi oldı. İşğal etilgen Qırımda, malüm olğanı kibi, diger vatandaşlarımıznıñ evine tintüvlernen basıp Kirdiler keçken aftanıñ soñunda ve bugün tintüv ile tutulıp memuriy ceza berilgen vatandaşımız Abdulla İbraimov apishaneden çıqtı. Onıñ aqrabalarınen biz canlı yayında bağlanıp bu meseleni laf etecekmiz. Bunıñ de ğayrı, elbette ki, tamır halqlar qanunı, til meselesini de laf etmege planlaştırdıq. Bu sebepten bizim yayınımızğa şimdi Qırımtatar Milliy Meclis azası ve Herson vilâyetinde qırımtatar temsiliy organımıznıñ temsilcisi Abmecit ağa Suleymanov bağlandı. Onen laf etmege planlaştıramız bu meselelerni. Abmecit ağa, selâm aleyküm, merabañız. Aleyküm selâm. Abmecit ağa, mına, yayınımıznı Qırım platforması meselesinden başlamağa isteyim. Zira, malüm olğanı kibi, Amerika Birleşken Devletlerini Qırım platformasında aynen kim Taqdim etecegi endi belli oldı, isimler berilmese de, ükümet temsilcisi olacağını qayd ettiler. Yani ne Jozef Baydenniñ özü, ne de Kamala Harrisniñ özü Qırım platformasına kelmeycek eken. Siziñ fikiriñizce, bu haberge nasıl qıymet kesmek kerek, siz nasıl baqasız? Olar Qırım platformasına kelmekleri yaramay, men bellesem. Gelişleri kerek edi, ona da baqıp alıp baracaq işleri de öyle olacaq. Baqıñız, bugünde Severniy potok dva deyen neyi, gazoprovodı öyle de quraylar. Ondan soñra çıqacaqlar. Onıñ soñra çıqacaq soñ arası Rusiye nasıl özüni alıp baracaq söylemesi pek qıyın. Ve olar özü olmasa, bu ükümetler nasıl qararı onda ketirecekler da ve ne teklif etecekler, oña baqıp çoq şey öyle de alıp barılacaq. Eger qabul etilse, konkretik olaraq işler qabul etilse, o başqaca olacaq. Konkretikler, işler qabul etmese, laf etmeden başqa uzağa ketmeycemiz, afsus ki. Ya nasıl mına konkretik şeyler, konkretik qararlar alınması kerek olğanını qayd etetiz, qayd etesiñiz? Siziñ fikiriñizce bu nasıl qararlar ola bile? Yani Qırım platformasında angi bir qarar alına bile de bu Qırımnıñ azat etilmesini ve işğalden qurtulmasını yaqınlaştıra bile? Baqıñız, bugün Ecez ne qadar qanunlar çıqardı, bütün dünya Mejdunarodnıy sud ve ondan soñ OON olsunmı, YSPÇ olsunmı, ne qadar qararlar çıqardılar, olarnıñ birisini Rusiye qabul etip, birisini becermedi. Bir vaqıtlerde Angliteriyada bu gaz probleması içün mahkeme işleri olanda, bu Rusiyanıñ bir-eki şeylerini arestovat yaptılar edi. Eger qattı özlerine alıp baracaq olsalar bu memleketler ve Rusiye eger qabul etmese bu bütün dünyada çıqarılan qanun qararları ve olar yasaq etseler Rusiye sınırdan tış çıqmaya, Rusiyanıñ oligarhlarınıñ çoqusınıñ balaları sınırdan tış yaşaylar, qorantaları sınırdan sınırdan tış yaşaylar, paraları çoqusınıñ sınırdan tış. Eger bu bütün şeyleri köz ögüne alıp iş alıp barsalar, iş başqaca olacaq. Eger quru lafnen pitse, quru sevinmege kerek olacaq, Qırımnıñ meselesi qapalmadı da ve. Lafları kite deyip ona sevinecekmiz, başqaca iş olmaycaq. Ekilarına bu petrolün, neftin fiyatı 27 dollara tüşendi, biz pek sevindik. Ne içün deseñiz, biz bileyik, Rusiyada bunı çıqarmaq 37 dollar episinden az ve araba masraflarını da saysaq, episinden az 50 dollara çıqay. Amma eki afta geçmeyden soñ bunıñ fiyatı kene de köterildi, 60 dollardan yuqarı. Bu bütün şeyler közüne ögüne alıp barıp da qattı bir-eki qararlar çıqarsalar, a to bu Putin bala bağçadaki kibi qulağından tutaylar, bir bala neyse onıñ qulağından tutaylar, çete qoyarlar, nö-nö deyip qorqutılar, o bala da başqa yapmaycam, başqa yapmaycam dey, baqay köre, ona bir bir şey yapmay, başlay kene de eski oyun oynamaya. Şimdiki alıp barmaq oña pek oqşay. Amma siziñ fikiriñizce, Abmecit ağa, mına yedi yıl yetmedimi zaten siziñ yuqarıda aytıp keçkeniñiz bu kibi sert ve qattı yaptırımlarnı, yani sanktsiyalarnı kirsetmege, yani bu dünyanıñ bu kibi areketlerge daa azır olmağanını köstergiçi degilmi fikiriñizce? Men bellesem, yedi yıl keçti, amma çoqusı bayağı şeyi añlamay. Ne içün deseñiz, bu yedi yılnıñ içinde deyim de konkretik bir şey Rusiyege qarşı alıp barılmadı. Eger konkretik bir-eki şey alıp barılsa, işler alıp barılsa edi, Rusiye başqaca özüni alıp barır edi. Ve Rusiyeniñ oligarhları çoqtan Bekim kendileri de tutup, o cinabetlik ketirip de, bütün qabaatı onıñ üstüne bıraqıp, Qırımı da qaytarır edi, cenki de toqtatır edi. Amma ekonomik interesleri ve para meselesi basıp keçey buları. Ve onıñ içün bu qararlar quru kâğıtlarnıñ üstüne oluy, yerine ketirmeye birisi onı tırışmay. Mına, Qırım platformasına qaytacaq olsaq, yani siziñ fikiriñizce, nasıl ülke liderleri kelgeniniñ Qırım platformasınıñ semereligine işte tesiri farqlı derecede olacaqmı? Misal olaraq, Jozef Baydenniñ kelmemesi diger memleket temsilcileriniñ daa alt seviyede taqdim etilecegini mi añlata ya da kene de Jozef Bayden kelmese bile bir çoq diger liderlerniñ kelmesini beklemek mümkün? Biz çoqusı büyük liderler kelsinler deyip düşünüyıq ve olar kelse yahşı olacağını añlayıq. Amma liderlerniñ özleri kelmese de, yollasa da bir posolu ya da bir elçileri ya da birisini yollasa, oña da baqıp Rusiye de qarar çıqaracaq. Onı düşünmedikleri pek yaramay. Eger Ükümetlerin, birinciden bu Qoşma Ştat Amerika ükümetiniñ, İngilteriyanıñ başlığı ya başqa bile bu konkretik özlerini alıp baran ükümetlerin başlığı kelse, baqış ve özüni alıp ketişlerini ona baqıp da alıp baracaqlar. Birincide bu Rusiyaya baqay. Eger olar kelmese, olar deycek, ha, bu platforma tüzmeye tüzdiler, amma onıñ laftan başqa bir şey olmaycaq, deyip, öyle de özlerini alıp baracaqlar. Abmecit ağa, bunen beraberlikte, mına, malüm olğanı kibi, Qırım platforması qanun leyhaları paketine şimdi bir çoq diger qanun leyhalarınıñ kirmesi ile beraberlikte tamır halqlar ile bağlı qanun da kire edi ve keçken afta, malüm olğanı kibi, Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy niayet bu qanunnı imzaladı ve nevbetteki künden bu qanun endi işke kirişti. Abmecit ağa, biz añlaymız, işte, şimdiki şaraitlerde. ne yazıq ki, bu qanun işğal etilgen Qırımda çalışıp olamaz, zira anda işğalciler bar ve fizik ceetten anda kirsetilmesi ve işletilmesi imkânı yoqtır. Faqat, qırımtatarlarnıñ diger yaşağan, mına böyle kompakt şekilinde yaşağan bölgelerde, hususan Herson vilâyetinde bu qanun nasıl çalışa bile ve neler bere anda yaşağan qırımtatarlarğa? Eger bu qanun kâğıtnıñ üstüne olmasa, konkretik çalışsa, Qırımtatarlar komplekt yaşağan yerde bir-eki işler alıp barmaya mümkün. Amma bugün, bugünde bu Cumhurbaşqanı buna qol qoydı, bu qanuna. Amma nasıl o qanun çezileceq, nasıl alıp barılacaq, vaqıt keçse körsetilecek. Ne içün deseñiz, baqıñız, bugünde qırımtatarlarnıñ yeri Bir yerde adam kibi körünmey. O, Qırım polisini alayıq, Qırım prokuraturasını alayıq, Qırım SBUsını alayıq, Predstavitelstvo prezidenti alayıq, bütün yerde bir-eki dene bizim adamlarımız bar. Ona da baqıp, iş alıp barmaya mümkün. Ona da baqıp, nasıl bu qanun çalışacaq, O vaqıtta o da nasıl olacağını köstertecek. Bu qanun quru yazıq olaraq kâğıt üstüne qalacaq ya da konkretik olıp çalışacaq, buna da baqacaq. Nasıl bu ükümet adamları özlerini alıp baracaqlar bu qanunğa baqıp. Nasıl işler olacaq? Ya mına çeşit türlü Qırım ile bağlı strukturalarda ve organlarda qırımtatarlarnıñ yeterince taqdim etilmemesi siziñ fikiriñizce ne içün ve bunı kim yapmaq kerek edi, bu kimniñ işi edi? Birinciden, eger bu qanunğa baqanda, bu ükümetniñ işi edi, amma bizim de qabaatımız bar, ne içün deseñ, biz öz isteklerimizi qattı tutıp, kösterişimiz kerek edi. Baqıñız, şimdi biz Qırımğa qaytsaq, bu bütün strukturlar Qırımğa keçecekler. Amma söylediğim kibi, olarnıñ içinde bir dene, eki dene qırımtatarı bar. Bugünde göz ögüne bütün şeyleri kelip, azırlıq nasıl Qırımğa köçende de, nasıl o bizim alımız olacaq da, kim tepede oturacaq, Onı, onıñ içün iş alıp barılmadığı içün biz bile ala qalayıq bugün de, afsus ki. Soñ, iş alıp barılması kerek dep aytasız ve ne yapmalı bunıñ içün, yani çeşit türlü strukturalarda qırımtatarlarnıñ daa çoq olması ve Qırım işğal etilgeninden soñra bu kibi, işte, idarecilik mertebelerinde qırımtatarlarnıñ bulunması içün endi şimdi areket yapması kerek, menim añlağanıma köre, işte, bu areketler siziñce Şimdi neden ibaret olmalı? Bu areketleri degil de, dün yapmaya kerek edi. Baqıñız, bu episine nasıl Kiyevde er yıl 400-500 talebe oquvları bitiriy, zenaat alıylar. Ya qaç dene talebeyi biz işleri gidirdik ve tırıştıq gidirmeye, ona da baqıp qarar almaya kerek. Ona da baqıp bize, bize baqıp ükümet adamları özlerini alıp barıy. Soñ, belki siz Qırımtatar Milliy Meclisimizniñ temsilcisi olaraq, bayraq öpkenler sırasında olaraq bu kibi teşebbüste bulunırsız? Bu işleri doğru söyleysiñiz, Milliy Meclis bu işleri tırışış kerek edi alıp barmaya. Amma afsus ki, pek çoquna qulaq asmayıq. Men belesem, bundan ayana çalıştırıp, bu qanun, qabul etken qanuna baqıp tırışacamız bir şey yapmaya. Yani tasil meselesi aqaten de çoq müim, çünki daa bizim liderlerimiz Noman Çelebicihanlar, Cafer Seydametler, Çobanzadeler, Sabri Ayvazovler ve ilâhre olar tasilge çoq büyük emiyet bere ediler ve eger ki Qırım Halq Cumhuriyetiniñ işte mertebesinde bulunğan bizim liderlerimiz ve siyasiy erbaplarımızğa baqacaq olsaq, olar aqaten de bir qaç, bir, eki, üç iptidaiy ve yuqarı oquv yurtlarında. yurtlarında oquğan, tasillerge saip olğan erbaplarımız edi ve, elbette ki, bu mesele çoq müimdir. Ya mına, tasil meselesini alacaq olsaq, Abmecit ağa, qırımtatar tili, elbette ki, çoq müim. Herson bölgesinde qırımtatar tiliniñ daa da faal ögrenilmesi, daa da çoq bu yöñelişte areketler yapılmasını bu tamır halqlar ile bağlı qanun deñiştire bilemi, yani buña bir de bir şekilde yardımcı ola bilemi, nasıl köresiñiz bu meseleni? Dili olmayan halq, öz dilini coyğan halq yavaş-yavaş ğayıp olıp kite. Afsus ki, şimdi assimilâtsion probleması pek büyük. Ve birincide bu Herson vilâyetine de o mesele büyük. Bizde sınıflar var, Novoalekseyevka tarafta birinci mektepte balalar birinci, on yedinci yılda birinci sınıf açıldı edi qırımtatar tilinen ve Partizanı, bugün de Rıkovo adı diyen köyde bir dene sınıf var. Başqa yerde bile dil oquyan, dil ögrenen meselesi, quru fakultativ meselesi bar. Birinden, şimdi çoq işler alıp barmaya kerek analarnen, babalarnen. Neçün deseñiz, bu birinci mektepte 60 fayızdan çoq qırımtatarı, a sayıları balaların, dördünci klass bala bitiren talebeler 12 dene, üçünci klass bitiren soyları 23 dene, ekinci sınıf bitiren soyları 11 dene ve on dene birinci sınıf bitiren soyları. Şimdi de birinci sınıfa 16 kişi balasını bere. Ve öyle yapmaya kerek de, bu mektepte eger 60 fayızdan çoq qırımtatar olsa, qırımtatar dilini oquyanı da çoq oluşı kerek de. Ve şimdi bu eger qurumlar ketseler, bu Türkiye söz berip kompakt quracaq oldı binaları, o qurulışlar da ketseler de, o binalarda da bizim halq yaşasa, o yerlerde de tatar sınıfını açıp tatar dilini ögrenmeye kerek olacaq. Ve küçük balalarnen beraber ana-babaları da eger istegi olsa, öz ana dilini ögrenmeye çaresi olacaq. Bu bütün şey bizim elimizde, amma onıñ içün çalışmaya lazımdır. Yani mına bu kibi mekteplerniñ daa çoq açılması içün Herson vilâyetinde hususan şimdi ana-babalarnıñ böyle ariza toplamasımı kerek? Sınıf açmaq içün, eger bala yetişse, Ukraina qanunına baqanda, sekiz bala olsa, birinci sınıfqa baracaq bala olsa, o tatar dilinde sınıf açmanıñ çaresi bar. No, öyle köyler pek çoq degil, afsus ki. Neçün deseñiz, kompakt yerinde qırımtatarlar o Novoalekseyevkada yaşaylar, Hersonnıñ özünde yoqtır öyle çaresi. Birinci sekizine talebe tapmaya. Buralarda quru çaresi bar, fakultativ aqqında oqutmaya balaları. A vot o yan taraflarda, bizimkileri çoq olan yerde, onda çareleri bar. Ve bu bütün şey birincide ana-babalarınen ve olarnen çalışmaya kerek, balalarını bu tatar sınıflara versin diye. Ya, Abmecit ağa, keçenleri işğal etilgen topraqlarnıñ reintegratsiya nazirligi ilân etken qırımtatar tili inkişafı kontseptsiyasına nasıl baqasıñız? Siziñ fikriñizce, o semereli ola bilemi qırımtatar tiliniñ ögrenilüvi ve inkişafında? Bu kontseptsiya, bu qanunlar qabul etken, kontseptsiyalar qabul etken başqa şeyler pek yahşı. Amma nasıl olar yaşayışa keçirilecek ve nasıl yapılacaq, orada bu büyük iştirdir. Ve nasıl biz özümiz alıp baracaq bu bütün şeyler yaşayışa keçirsin deyip, birincide ona baqacaq. Kâğıtnıñ üstüne olar pek yahşı yazdılar, amma yaşayışa keçirmesi içün onı bayağı iş alıp barmaya kerek. Çoq sağ oluñız, Abmecit ağa, biz ile bağlanıp, suallerimizge cevap bergeniñiz içün büyükten-büyük teşekkürler sizge. Qırımtatar Milliy Meclis azası ve Herson vilâyetinde qırımtatar temsilciliginiñ, qırımtatar temsiliy organınıñ temsilcisi Abmecit Suleymanov biz ile canlı bağda edi. Sayğılı dostlar, biz ise canlı yayında çalışamız, o sebepten men sizlerge hatırlatam, bizim YouTube saifemizge abune olmağa unutmañız. Siziñ içün bu bir şey olmasa da, bizim içün aqiqaten de büyük bir maneviy destektir. O sebepten bizim yanımızda olğanlar ve Patreonımızğa qol tutıp, anda da mıne olğanlarğa büyükten-büyük teşekkürler bildiremiz. Men ise nevbetteki meselege keçmege isteyim. Malüm olğanı kibi, keçken afta işğalciler qırımtatarlarnıñ evine silâlı OMON hadimleri ve taqiqatçılar İbragimovlerniñ evine saat doquzda sürip kelgen ediler, sanki dersiñ taqiqiy işler böyle manaçığınen, sebebinen. Evde, malüm olğanı kibi, doquz kişi, beş büyük ve dört çağına yetmegen bala yaşamaqta edi. Ev yanında lâqayt olmağan qomşular ve yaqınlar toplaştı. 57 yaşındaki ev saibi Ali İbragimov, malüm olğanı kibi, iş adamı ve qorantanıñ azıq tükânı bar eken. Üyken ve ortancı oğulları Mustafa ve Abdullanı tükânda tintüv keçirmek içün anda alıp kettiler. Soñra malüm olğanı kibi, Abdulla İbraimovnı tutıp, oña memuriy ceza berdiler ve üç kün işğal etilgen Qırımnıñ apishanesinde tuttılar ve bugün Abdulla İbraimov azatlıqqa çıqtı. Mahkeme binası ve apishane binası ögünde lâqayt olmağan, pervasız olmağan semetdeşlerimiz toplaştı ve onı qarşıladılar. Ekstremizmnen küreş merkeziniñ hadimleri Ali İbraimovnıñ ortancı oğlu Abdulla İbragimovlarnıñ qorantasına ait tükândan öz arabasına, malüm olğanı kibi, oturtıp, belli olmağan tarafqa o vaqıt alıp ketken ediler. İşğalciler öz qorantasınen ana-babasından o ayrı yaşamaqta edi ve 2018 senesi mart ayında onı işğalciler Qırım ve Herson vilâyeti arasındaki memuriy sıñırda tutıp qıynağan ediler. Daa üç yıl evelsi advokatlar onı Kezlevniñ polis bölüginde tapıp oldılar. Tintüvden soñra alıp ketkenlerinden soñra bir qaç saattan soñ onı Kezlev mahkemesine alıp ketkenler. Onı yasaq etilgen ekstremistik timsaller teşviqatında qabaatlı olaraq tanıp, üç künge apiske aldılar ve üç künlük apisten soñra bugün Abdulla bey İbraimov azat azat oldı ve serbest qaldı. Aytqanım kibi, apishane binası ögünde pervasız olmağan vatandaşlarımız toplaşıp, onı desteklemege keldiler. Biz şimdi onıñ aqrabası Mustafa bey İbragimovnen bağlanmağa tırışacaqmız. O bizlerge tintüvniñ, demek, tafsilâtları ve Abdulla bey İbraimovnıñ şimdiki vaziyeti aqqında tarif etmege azır olacaq. Ğaliba da bağlanıp olamadıq. Ne yazıq ki, Qırımnen er vaqıt böyle bağ üzülgeni sebebinden ve çoq güzel olmağanı sebebinden bizim şimdi müendislerimiz bu problemanı çezmege tırışalar ve çezdiler, maña aytqanlarına köre, faal Mustafa bey İbraimov bizle canlı bağda. Mustafa bey, merabañız, selâm aleykum. Aleyküm selâm. Mustafa bey, birinciden, işte, qardaşıñız, aqrabañız Abdulla bey İbraimovnıñ apishaneden çıqqanını biz endi aytıp keçtik. Allağa şükürler olsun, elbette ki, qanunsız şekilde tutulsa da, bugün serbest oldı. Nasıl özüni is ete Abdulla bey, mına onıñ vaziyeti aqqında lütfen tarif etiñiz bizge biraz. Mümkün olsa, rus tilinde aytayım. Buyurıñız. Вышел нормально, все хорошо с ним, говорит, что относились с ним вежливо, культурно, как бы никаких физических воздействий не применяли. Все нормально, веселый, вышел, проблем со здоровьем нету, ну, жалоб в общем нету. Все сказал, все хорошо, все нормально. Mustafa bey, mına keçken afta evleriñizde tintüv ötkerildi Qırımnıñ sözde uquq qorçalayıcı organları tarafından. Mına tarif etiñiz bizge, tintüv asılında nasıl keldi, ne istediler ve siz bu yapılğanlarğa nasıl qıymet kesesiz? Ну, хотели, понятное дело, да, что мы мусульмане, да, к нам изначально отношение такое, крымские мусульмане. Э, пришли они, конечно, очень нехорошо в этот раз. В 2015 году, когда они пришли, они пришли спокойно, вели себя хорошо, не кричали, не стучали по воротам, как в этот раз. В этот раз они очень сильно и стучали. Даже э, дошло до того, что начали говорить, э, берите кувалду, ломаем ворота. Но я как бы успел открыть им калитку. С криками они забежали. Э, люди в автоматах, в масках. Даже один из них был с щитом. Э, такое ощущение, как будто они на контртеррористическую операцию, которую приехали, да, и очень сильно кричали, на что я, конечно, тоже немножко как бы был возмущен, да, и просил, говорил, чтобы они не кричали, вели себя нормально. Мы люди нормальные, да, семья, мы не являемся преступниками, чтобы к нам так врываться. Э, у меня на тот момент Allağa şükür, да, детей своих несовершеннолетних, четверых, да, отвез к бабушке. И весь вот этот цирк, э, ужас вот этот, который происходил, они Allağa şükür не видели. Потому что, ну, все они несовершеннолетние, не знаю, как бы после этого всего они бы себя чувствовали. Э, кричали они, так еще получилось, что я не сопротивлялся, то есть не хотел ложиться на пол, э, просто думаю, присяду, и в этот момент один из сотрудников ОМОНа пнул меня в затылок с ноги, от чего я немножко как бы упал и ударился э, вот этой частью головы и получил ссадину. Потом они пытались все толпой ворваться, ну не все, домой забежать и самовольно там разгуливать, да, на что тоже была просьба, чтобы они не ходили по дому, потому что это не их собственность, не у себя дома они находятся, потому что, ну, им доверия нету, как бы могут подкинуть все, что угодно. Ну и, в принципе, братишку они, да, тоже одели наручники, положил, положили на пол, э, кричали на мать очень сильно. Все они были температурили эту ночь, простывшие, и, и бабашка, и анашка. Я сам был немножко простывший тоже. Э, момент тот, что с какой целью, да, они все-таки пришли. Да. Они пришли к тому, что, да, изначально первое это э, к отцу, ко мне э, и к братьям, то есть к четверым одновременно. К отцу они предъявили такое постановление о том, что якобы в Симферополе в каком-то университете э, заложена бомба, что якобы возможен быть теракт, и отец может что-то об этом знать. Э, младший братишка Мухаммад, его со стороны как бы военкомата, он призывного возраста, ну, повестки он не получал, но его вот со стороны военкомата как бы ищут. Абдулу, понятно, что за вот репост ВКонтакте нашли за ним, а на мне так получилось, что магазин, то есть продуктовый наш этот, все оформлено на меня. И как бы вот по этой причине и я тоже попал под их под ихнюю проверку, так скажем. Ve endi ne Mustafa bey, yani bundan soñra ne olacaq bu yapılğan areketlerge siz bir de bir şikâyet bereceksiñizmi ya da mına Abdulla bey üç kün apiste oturdı çıqtı endi bunen bitti er şey? Ну, inşallah, er şey Allahnıñ elindedir, qısmet olsa. Ну, будем надеяться, что на этом все закончится. Будем жить, как жили. Мы не считаем себя э, нарушителями чего-то там, закона ихнего, да, не, не являемся преступниками. Мы здесь, в Евпатории, как бы известные люди, магазин наш все прекрасно знают. Люди были очень ну, в недоумении, почему, как так. Единственный, говорит, магазин в городе, где можно э, вкусный и свежий сыр приобрести, и такое происходит, да, несправедливость. Иншаллах, будем жить, как и жили. Надеюсь, что больше они, да, не потревожат ни нашу семью, ни другие семьи. Иншаллах. Amin inşalla çoq sağ oluñız Mustafa bey bizle bağlanğanıñız içün sizlerge küç quvet da tileymiz ümüt etem bu kibi areketler sizge qarşı tekrarlanmaz bağışlañız sayğılı dostlar men ise. Ne yazıq ki, bu bölükni yekünlemek mecburiyetindem bizle canlı bağda faal Mustafa bey İbraimov edi. Malüm olğanı kibi, keçken afta onıñ aqrabalarınıñ, onıñ qorantasınıñ evine işğalciler basıp kirdiler. Ve soñ olaraq da şunı aytmağa isteyim, keçenleri men apishaneden Siyasiy mabüsimiz Server ağa Mustafayevden böyle bir mektüp aldım. Onıñ sözlerini sizge de aytıp keçmege isteyim. Cümlemizni Qurban bayramınen hayırlay siyasiy mabüsimiz ve bizlerge, sizlerge onıları unutmağanımız içün, er daim Olarnıñ adları nutqımızda olğanı içün, sadece jurnalistlerniñ degil, bütün halqnıñ nutqında olğanı içün büyükten-büyük teşekkürler bildire Server ağa. Men de canlı yayında bu munasebetnen Server ağağa da teşekkürler bildirip, onıñ de Qurban bayramını hayırlamağa isteyim, aynen diger episi siyasiy mabüslerimizge olğanı kibi. Sayğılı dostlar, Zaman informatsion programması şimdi yayınımıznı devam ete. Seyir etiñiz.